Bonjour à tous et bienvenue encore cette semaine dans l'émission L'artiste de la semaine. Chaque semaine de l'année, une artiste ou un artiste dans cette émission-là qu'on met à l'honneur avec un nouveau clip ou un nouvel album. Bref, aujourd'hui, on a un artiste qui nous vient du sud de l'île de la Réunion. Il s'appelle Deira et il est avec nous. Comment ça va, Deira ? Ben, super. Ça va, ça va. Super. Ah, avan moin sa di aou in afèr, ou té koné nou té vien dan in natir konm sèl-la ? Non, franchement, mais lé super magnifique. Calix, sé pou sa ke li mèt in shemiz avèk dé plant dési. Ouais. Mé mi fon dan le dékor. Voilà, li fon dan le dékor, sé sa. Calix ki lé lot koté laba é ki lé dèrièr lé kaméra la, épi apré Richard ki lé an réji aktièlman la pou nou sèt aprémidi isi mèm Bassin Labou, pou parl in ti pé de ou, Deira, pou parl de out album ki vien de sortir osi, ki s'appelle Confiance. Confiance. Premier album ? Premier album. Premier album. Huit titres. Oui, c'est ça. Ah, dakor. Zénéralman, banna i fé in sink tit pou premier album. Mé ou la mèt tout dedan, ou mèt huit morso dedan. Oui. Sé sa, hein ? Ouais. Ouais, ouais, ouais. Na lontan la sorti lalbum, hein ? Ben non, néna in semèn. In semèn déza. Ouais, néna in semèn. Ouais, ouais. Épi apré, ou na in klip osi ki vien de sortir. Oui, néna le klip Inquiète pas. Ouais. Néna 2 semèn, é li la déza plis de 115 000 vues. Waouh, mé koman ou fé ? Oté, koman ou fé ? Esplik anou. Ben, na dé métod, na dé zastis sur Facebook, anfin, sur YouTube. Non, ben, ékout, ben, moin, mi ékri mé shanson, apré, sé lé jan de, ben, si zot i èm ou zot i èm pa. Ben, franchman, la, moin lé étoné du nombre de vues en si peu de temps é vréman, i fé plézir. É lé pa fini. Lé pa fini. Oui, mi èspèr. Lé pa fini. Fo dir ke ou, Deira, ou la progrésé rapidman. Sétadir ke, esplik banna in ti kou la, hein, nout kaméra lot koté laba la. Dopi konbien de tan ou shant ? Ah, pa lontan. Ben, 3 an. 3 an déza, hein. Oui, pa lontan. Pa lontan sa, dan la vi d'in artis, hein. Ah oui. Avèk dé premier morso ke ou la sorti, té apèl koman ? Mon premier morceau, c'était Tellement doux. C'était un zouk avec l'artiste Hades, que mi fé un big up d'ailleurs. Et après, mon deuxième morceau en solo, ben, c'était Confiance, justement, ouais. Confiance. Ouais, ouais, ouais. É dan tout out bann morso, lekèl la mié marshé ? Apar se dernié klip ki vien de sortir, mé li vien de sortir. D'accord. Anlèv ali tout de suit dedan, mé sinon, lé rès, hein. Ben, Confiance, justement, ben, ke li a plus de 1 500 000 vues sur YouTube. Ouais, ouais, ouais. Et après aussi, néna Véronique ? Ouais, Véronique aussi, Véronique aussi. Et Regret, près de 800 000 vues. Ah ouais, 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 ouais. Konm la, hein, lontan konmsa lékol la, hein, té koné si ou té in bon élèv an fonksion de la not ou té gingn, noté de 0 à 20. Zordi la, i koné si ou lé bon artis an fonksion de nonb de vues ke ou fé sur YouTube, sé vré ? Non, bah, après, i kont osi, i kont. Ouais, ouais. Mé après, ouais, je sais pas. Ouais, ouais. Moin, mé de tout fason, i fé touzour plézir kan, oui, ah oui, franchement, kan ou dépas la bar dé 100 000, ah oui, déza, i fé plézir. Ah oui, grave, oui, oui, oui. Ouais, ouais, ouais. Huit morso a out aktif aktièlman. Oui. Na dé morso k'ou la fé é ke lé anrozistré, mé ke lé pa ankor sur lalbum. Ah oui, na bokou. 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 Ouais, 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 ouais. Oui. É ben, justement, sur l'album la, néna toutes mes chansons ke lé sur YouTube. Ouais. É néna kan mèm in shanson ke lé inédi, zis ke lé pèrsone ki sa ashté l'album nora l'exclusivité de cette chanson-là. É sur l'album, mé lé pa ayèr, lé sur aucun réseau social, aucun, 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 zis sur l'album. Internet, rienk sa mèm, hein. É i apèl koman le morso ? Nou dé. Nou dé. Ouais. Voilà, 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 voilà. Pa de klip osi. Parske ou la, ou i èm lé klip, on diré, non ? Konbien de klip ou néna déza ? Ouh, ben, omoin sink ou sis klip. Ouais, sur sept morceaux ke kont l'album, ke tout le grand public i koné, ou na sis ou sèt klip déza. I fé pa mal, hein. Ou lé in ti pé konm nout zami malgash, a shak foi k'i sort in album, é ben, si na 10 klip, 10 tit, na 10 klip, hein. Oui. Limaz lé inportan pou ou. Moin, mi èm bien, oui. Moin, mi èm bien, ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Ou lé osi in ti pé avèk Fano, parske se dernié klip la, sé tourné avèk Fano, sa, hein. Oui, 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 bah oui. Fano Design, hein, Fano Design. Big up Fano Design. Voilà, voilà. É oui, bah oui, tout mes clips, pratiquement tous mes clips, bah, sé li ke, bah, ke i tourn mes clips. Ouais, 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 ouais. Alor, konbien de tan pou prépar sèt album-la ? Ouh, ben, néna lontan ke mi di ke l'album i sa sorti sèt ané, sèt ané, mé ma pri 2 an. 2 an. 2 an. Ouais. Hein, é apré, ou la shoizi kèlkin de bon, l'un des meilleurs, mi pans, ke néna isi, hein, mé lézot, fo pa ke zot i kri tro, parske lézot osi lé osi bon, hein, avèk Sanji. Exactement. Hein, Sonji, hein, ki lé Saint-Joseph laba. Ou la fé la rout toultan pou mont ziska Saint-Joseph, koté Sonji la, ou pou alé anrozistré ? Oui. Na shomin pou mont la. Apré, isi, Bassin la Boue, lé loin. Ah non, isi, lé pli loin. Ouais, Sonji ki té avèk nou la semèn dèrnièr, ke nou la vi dèrnièrman dan in klip ke nou la tourné isi, hein. Sé in morso ousa nou lé a kat a shanté se morso-la, don moin osi avèk. Donk, an fèt, na troi shantèr, épi inn, la fé le ta avèk, sété moin, hein. Dakor, dakor. Le morso i apèl L'Ambiance Bois Noir, é zot va voir, puiske le klip lé tourné atèr la. Hein ? Dakor. Mé nou va pa sé zimaz-la parske nou la tourné konplètman an fon vèr, atèr la, hein. Tout in fon vèr isi. É le klip i sort sèt semèn-la, hein. Bah, ok, voilà, voilà, voilà. Ben, nou lé la pou parl de Deira. Deira, sé out non d'artis ? Oui, exactement. Ouais. Mé sé pa le non abitièl. Non. Ou sa pa di konmsa, ouais. Ben, an fèt, ben, moin, mi apèl Audrey. Oui. É Deira, sé in mélanz de Audrey, in pé a lanvèr. Anfin, ou la fé konm bann loto ki néna si Freedom la, hein. Sétadir, ou la trap tout, ou mèt dan in ki, anfin, dan in ki, ouais. Ma mélanzé. Ou la mélanzé. É voilà, la donn Deira. Deira. Sé pou sa, talèr, nou la di konmsa ke se non-la, i trouv pa bonpé. Oui. Hein. D'ayèr, kan ou tap marmay sur YouTube ou sur lé rézo sosio, tousa, é kan ou tap Deira, DEYRAH, oui, hein, ou na plis de shans de tonm sur ou ke in ot pèrsone ki vien de l'Afrique du Nord ou des Amériques du Sud, lot koté laba, parske la pa bonpé. Oui, na pa bonpé, mé la dèrnièr foi, ma kroiz in fanm ke èl i ékout mé shanson, èl i èm amoin bonpé, é ke èl navé in ti bébé ke té vien nèt, é la di ke moin la inspir aèl pou le prénon. É fransman, la toush amoin. É donk, la di ke èl apèl son bébé Neira. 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 Ah, dakor. É ben, big up si zot i gard. Ben alor, ou voi konmkoi ou pé mark dé zéspri défoi osi, hein. Exactement. Ouais. Voilà, voilà. Oui, talèr, ou di amoin konmsa ke l'un des morceaux ke ou èm bien osi, sé in morso ke ou la fé pou out mémé. Ben, sé pa spésialman pou ma mémé. Sé, ben, pou tout lé fami, ben, du mond. Mé a La Rényon, mi voi ke néna bonpé de fami lé divizé. É, ben, voilà, la fami pou moin lé sakré, konm mi di dan ma shanson. É voilà, ma fé sa, ben, pou tout lé fami de La Rényon é du mond antié. Voilà, le tit i apèl koman ? Lé tro tar. Lé tro tar, hein, Lé tro tar, le sizièm de l'album aktièlman. Oui. In morso in ti pé pli dousman ke bann séga ke ou èm fé. Oui, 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 oui. Parske kan ou ékout Véronique, par égzanp, oubien machin, sé dé séga piké, sa, sé dé séga lanbians. Oui, oui. Ouais. Sèl-la, lé in ti pé pli dous, pli kalm, pli trankil, hein. Oui, oui, exactement. I ariv aou osi d'èt in ti pé pli trankil konmsa, alor ? Ah oui, ben, moin, ben, la dèrnièr shanson, Inkièt pa, la, zistoman, sé in piano-voi. In piano-voi. Exactement. Ouais, esplik amoin in ti kou, parske mi koné pa tro sé koi in piano ba, ben, piano ba, mi koné. Piano ba, mi koné. Piano-voi, mi koné pa tro sé koi, alor. Ben, lé trè sinp, sé in piano. Zis in mélodi d'in piano. Piano é la voi. Voilà. É la voi, alor, hein. Dakor, alor, hein, ok, lé bon. Ékout, sak nou fé, sé ke na in gitar atèr la. Oui. Nou dékal in ti pé de lot koté laba, hein, oui, parske na in gro plan la, i voi bien ke nou sa dékal in ti pé de lot koté la. Na pa de sousi. Épi nou sa fé se morso-la, nou déroul. Lé bon ? Lé bon. Lé maléré, mé sèlman, gard koman nou la fine arivé. Tout la fami lé détrui, tousa akoz la jalouzi. Mèm moin, moin la pa konpri koman ou pé èt jalou ton fami, koman ton san ou pé trayi, mé tousa ou la pa réfléshi. Mi zordi lé tro tar. Si sèlman mémé té ankor la, mi pans pa li noré émé oir nout fami konmsa. Pou moin la fami lé sakré, alor poukoué la not lé brizé ? Si sèlman mémé ou té ankor la, mi zordi lé tro tar. Si sèlman mémé té ankor la, mi pans pa li noré émé oir nout fami konmsa. Pou moin la fami lé sakré, alor poukoué la not lé brizé ? Si sèlman mémé ou té ankor la. Moin mi noré zamé pansé k'in zour nou noré été séparé. Mi kroiyé kan nou navé la pé, pou moin nou lété vréman soudé. Mé oui, moin la bien tronpé. Nout fami zordi lé brizé. Tousa akoz la di la fin. Astèr néna pi rien pou fé. Mé zordi lé tro tar. Si sèlman mémé té ankor la, mi pans pa li noré émé oir nout fami konmsa. Poukoué la not lé brizé, si sèlman mémé ou té ankor la. Mé zordi lé tro tar. Si sèlman mémé té ankor la, mi pans pa li noré émé oir nout fami konmsa. Pou moin la fami lé sakré. Alor poukoué la not lé brizé, si sèlman ou té ankor la. Eh. Ében, nou rovoila avèk Deira, toujour avèk nou sur le plato apré se morso, Lé tro tar, hein, Lé tro tar. Exactement. Alor, èksplik anou in ti kou, kosa i spas dan se morso-la ? Ben, konm moin la di, ke moin, ladan, mi sit ke in mémé ke lé parti tro to, é ke, ben, la fami lé divizé. É kan la mémé i sava, ben, la fami néna bonpé de jalouzi. Alor ke, ben, kan la mémé lété la, ben, sété le pilié de la fami, ke navé de lamour é tousa. É kan èl lé parti, ben, tout la fami la parti shakinn de zot koté. Voilà. É normal, sa, sé ke kan na le mémé lé la, le dimansh, tout le moun i vien manzé. Voilà. Hein, sétadir ke kan le mémé lé parti, hein, é sa prèsk dan tout lé fami, la, la vréman mèt le poin la-dsi. Sétadir ke kan le mémé lé parti, la pi pèrsone i vien manzé la kaz mémé dimansh. Voilà, voilà. Hein ? Ouais. Alor, sinon, kan le pépé lé la, ben, le pépé, zénéralman, li retourn tousèl parske kan mémé lé la, dan lé grann fami konmsa, sé le mémé ki lé le pilié de la fami, hein. Ah oui, ouais, ouais. Le pépé osi, mé apré. Oui, ben oui, bien sûr, mé voilà, voilà. Mé la, si ou lé la avèk nou sèt semèn, si ou lé l'artiste de cette semaine, sé pou parl osi de la sorti de dernié klip, hein. Sé koman ? Oui. Inkièt pa. Inkièt pa. Inkièt pa, hein. Inkièt pa, poukoi ? Ben, Inkièt pa, sa, sété in morso ke moin lavé ékri an 2015. 2015. 2015, é ke moin la retrouv sa dan mon ordinatèr. Ouais. Défoi, mi fouy in pé é mi di, mi réékout. Ouais, é ben, mi retransform. Atann, mi pé dir in afèr, Calix ki lé kaméra laba. Calix, lontan, té trouv dan tiroir, konm èl i trouv dan lordinatèr, hein. Ouais, mé la shanzé, hein, le tan la shanzé. Sété pou in ti parantèz pou Calix. Lot koté laba. Oui, ben voilà, ben voilà. Ben, moin, défoi, kan mi annuiy amoin, mi refouy in pé dan mé dosié. Parske de tanzantan, ou ékri, pi ou larg dsi out ordinatèr konmsa. Oui, voilà. Ouais, ouais. Ben, défoi, mi pé ékrir zis in fraz, é apré, ben, kan mon inspirasion i remont, ben, mi repran la fraz é mi, voilà, mi fé. É kan ou ékri la fraz, ou na in mélodi avèk, oubien sinon la mélodi, sa i trouv apré ? Non, ben, moin, mi fé a capella, mi trouv ma mélodi dan ma tèt, é apré, kan mi sort an studio, ben, apré, sé Sanji, mi di, ben, fé konmsa, konmsa, voilà. Apré, nou konstrui. Sanji, la, déza, de tout fason, la fé tout bann morso, hein, puisque sé le premié album. Hein ? Oubien néna Véronique, Véronique, Kozé Matant ke ma fé a Maurice. Ouais. É néna Inkièt pa ke ma fé avèk Mathieu Gauvin. Ah, dakor, voilà. Mathieu Gauvin. Voilà, oui. Ok. Nou fé in ti koukou a Mathieu Gauvin, oui, big up. Parske li tourn bonpé avèk lé zartis osi sé dernié tan la, hein. La jakèt lété fé par ki ? Parske lé trè stilizé, sa, la jakèt la. Ouais, ma fé avèk, ben, mon ami Colin, la foto, lé foto. É du kou, mi regard zis in ti kou dèrièr. Ouais. Sé DC Pix Prod. Donk voilà, big up a DC Pix Prod. Sé li ke la fé lé foto é tousa. Voilà. É sé li i donn lé kou d'pinso a l'arièr. Ouais. Ouais, sé dé kou d'pinso sur Photoshop, mé dé kou d'pinso kan mèm. Apré, oui, ben, an fin d'kont, sé moin la fé lé kou d'pinso, zistoman. Sé moin mèm la fé sur mon ordinatèr. Ouais, é apré, moin la ranvoy a Sanji, é Sanji, li la éséy fé, ben, de fason ke i resanm o plis a la mienne é ke i plé amoin. Donk, voilà. Dakor. Ok, ah ben, super. Alor, ok, alor, uit morso sur sèt album. Oui. Ou la di amoin talèr ke néna ankor d'ot morso ke lé ankor, non pa dan lé tiroir, excusez-moi, Calix, dan lordinatèr. Exactement. Oui, voilà. É donk, néna dé projé ankor pou l'avenir konmsa. Ah oui, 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 oui. Ah oui, beaucoup, beaucoup. Pourquoi pas un autre album bientôt ? Ou des clips surtout. Ouais. Des clips surtout. Ouais. Hein, hein. Bientôt, ben, de toute façon, on reste connecté, sa va voir. Bien sûr, voilà. Koman i fé pou kontakt aou ? Néna in paz blé ou... Oui, moin néna in paz Facebook, ben, in paz blé. Moin néna, moin lé bonpé sur mes réseaux sociaux, que ce soit Instagram, les autres, voilà. É kontakt amoin osi. L'album lé disponib dan lé gran supermarché, Carrefour, Fnac, et cetera. Zot i pé trouvé osi, ben voilà. É si lé pèrsone i vé ke l'album lé dédikasé, zot i kontakt amoin dirèkteman sur ma paz blé ou sur mes réseaux sociaux. nou kal in randévou é zot nora zot lalbom dédikasé é nou va tchèk anou pou parlé, pou partazé dé zoli moman. Dakor. Voilà. Ou déplas é tout pou alé dédikas out albom. Ouais. Eh ben, dis donc. Nana pa mal de pèrsone déza ke la fine pran zot albom dédikasé é big up, vréman. Ah ouais, é mi koné, mi koné, parske Calix, li marsh avèk son fèt dan son posh. Oui, li marsh avèk son fèt dan son posh. In fèt pèrmanan, oui, oui, pa in fèt konm tablo blan, i éfas apré la. Ouais. Non, non, non. In vré fèt pèrmanan. Voilà. Oui. Donk, mi préfèr in ti koukou a in ami ke mi èm bien. Oui, bien sir, na pa de sousi. Li apèl Jean-Pierre Boyer, hein. Eh ben, Jean-Pierre Boyer osi, i marsh avèk son stilo, hein, dédikasé dan son posh. Kan li souri, oui, mé lé vré, hein. Koukou Jean-Pierre, hein, fé in ti bizou, Jean-Pierre. Voilà. En tout cas, c'est là où nous reconnaît les artistes vraiment, que l'envie d'être très proche de son public. Ah oui, oui, oui. Hein ? Ouais, moin, mi lé aksésib a tout le monde, moin. D'accord. Voilà. Alors, un petit coucou peut-être à la caméra est là-bas, à des gens qu'on aime bien. Oui, ben, un petit coucou surtout à tous les personnes qui suivent amoin, parce que tous les jours, mi reçois de nombreux messages et que i toush amoin. Défoi, mi pé pa réponn a tout le monde, mé vréman, vréman, mèrsi déza a tout lé pèrsone ki suiv amoin. Mèrsi a tout ma fami ke la èd amoin pou, ben, pou réalizé sèt album-la, parske na lontan ke mi voulé. Ben, mèrsi a tout lé pèrsone ki suiv amoin, ankor in foi, é mèrsi Kanal Austral, é voilà. Mèrsi. Mèrsi a osi Deyra ke nou lavé sèt semèn dan sèt émisyon L'artiste de la semaine. Eh ben, nou lès aou refé le chemin à l'envers. Oui. Hein ? Qui sait, peut-être un jour sera le titre d'une chanson, Chemin à l'envers. Hein ? Ouais, qui sait ? Peut-être Bassin Labou. Qui sait, c'est pour retourner Bassin Labou ici. Merci beaucoup. Hein ? Mèrsi a ou. L'album. L'album de Deyra avec Confiance, disponible partout. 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 Et même dédicacé sur simple petit message sur Facebook, sur Instagram. Sur tous mes réseaux sociaux, zot i anvoy amoin in mésaz. Nou fiks in randévou. Zot néna zot album dédikasé. Lé si sinp ke sa. D'accord. Merci beaucoup. Merci. Nou retrouv une prochaine fois. Nou fini tout de suite donc avec ce clip qui s'appelle Inquiète pas. Inquiète pas. Inquiète pas. Lé bon, alors, et en passant, nou fé in ti koukou à Fano. Oui, big up Fano. D'accord. Allez, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission, L'artiste de la semaine, toujours sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Zordi, mi rann amoin kont ke tousa lé bien fini. Shakinn son koté la refé son vi, mèm si lé dir pou moin. I fo bien k'in zour ma gingn armèt amoin. Mé sa pa rès fizé, sé nout zistoir. Parske mi koné k'ant nou na pi léspoir. Lé zour i pas é ma pou tonm dan dézéspoir. Mi demann amoin kosa limièr mi va gingn oir. Mi va gingn oir. Oh, mi va gingn oir. Eh, eh, mi di lès, lès amoin viv mon vi. An la moin mi kroi pi. Out prézans mi vé pi. Eh, mi di lès, lès amoin viv mon vi. An la moin mi kroi pi. Out prézans mi vé pi. Sé ou fo mi oubli. Ouais, ah, sé ou fo mi oubli. Dopi sé dernié tan, mi té resan k'ant nou navé pi rien. Shakinn son koté kan té marsh dan shemin. Kontrèrman a avan ke nou té marsh min dan la min. Sé la ma la remarké ke nou té vréman pi bien. Nou té koz pi, nou té ri pi. Nou la pèrd la konplisité ke nou lavé konstrui. Sé la ma konpri ke sé ou i fo mi oubli. Ouais, ah, sé ou i fo mi oubli. Eh, eh, mi di lès, lès amoin viv mon vi. Inkièt pa, i fé tèlman de foi ke moin la été trayi. Tro de foi, oui, ke mon kèr la sibi. Non, lamour, non, mi kroi pi. Eh, mé inkièt pa, i fé tèlman de foi ke moin la été trayi. Tro de foi, oui, ke mon kèr la sibi. Non, lamour, non, mi kroi pi. Non, mi kroi pi. Oh, lamour, non, mi kroi pi.